Туой иһит саха урукку уонна билиҥҥи олоҕун кытары ситимниир. Оһуора дьарҕаата кэрэтин ааһан ис хоһооно ураты суолталаах. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн Саха Республикатын Академиятын академига, саха ойуутун дьарҕаатын үйэтиппит этнограф-худуоһунньук, Таатта улууһун бочуоттаах олохтооҕо, уһуйааччы Борис Федорович Неустроев Мандар Уус 80 сааһын бэлиэтиир быыстапкаттан быһа эпииргэ холбонобут. Биэриини мин Софья Наумова ыытабын. Манна кини утумнааччыларын үлэлэрэ, кылаан үлэлэрэ турдулар. Ону биһиги эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Ульяна Васильевна үтүө күнүнэн дьэ бу быыстапкаҕа эн туой иһит ханнык көрүҥнэрин аҕаллыҥ? Үтүө күнүнэн. Бүгүн буоллаҕына Тааттаттан бу Кыйы бөһүөлэгиттэн туойунан дьарыктанааччы бу туой иһиттэр көрүҥнэрин, дьэбилиһиннэрэ, оҥоһуктарын бу биһи өбүгэлэрбит аһаан-сиэн кэлбит үрдээх ис дириҥ хоһоонноох туохтарын үлэлэрин оҥоһуктарын кэпсии көрдөрө кэллибит. Ханнык дьэ бу иһиттэр бааллары Ульяна Васильевна көрдөрүөх кэпсиэххэ көрөөччүлэрбитигэр. Бу иһиттэргэ буоллаҕына былыр билиҥҥи оҕолор холобура улаханнык аатын-суолун өйдөөн өйдөөбөттөр холобура арааһынай ааттаах иһиттэр бааллар эбит. Ол курдук хомпуор, түптээх, төгүрүк түгэхтээх иһиттэр, бу төгүрүк түгэхтээх иһиттэр ымыйахтаах культура саҕанааҕы иһиттэр, онтон кэнники сыыйа кулун атахтааскай культура кэмигэр түгэхтээх иһиттэри оҥорор буолбуттар эбит. Уонна бу иһиттэр холобура бу баҕаччах диэн туох үрүмэ диэн дьааспытын буһарар туох даже ол саҕана билиҥҥи этэр сковородка курдук туттар иһиттэрбит кытта баар буолаллар эбит. Бу көһүйэлэр тураллар, көһүйэлэр ойуулара бичиктэрэ маастар хайдах дьэ оҥороруттан уонна хаһааҥҥы ханнык культуратааҕы кэм иһиттэрэ буолаллара бу иһит чарааһыттан, халыҥыттан, ойуутуттан, бичигиттэн барыта үчүгэй баайытык биллэллэр. Уонна холобура бу эрдэҕэс күөс диэн ол аата нууччалыы средний горшок бу манна буоллаҕына балык, эт буһараллар, хороҕор үүт да буһарын ылаллар. Аны улахан үүт күөһүгэр буоллаҕына итиҥҥэ олох үүтү буһараллар, холобура итиҥҥэ күөһүн наһаа хайаабаттар, үүт уураллар, аны сүөгэй оҥорор иһиттэрэ диэн туһунан, аны оҕолорго буоллаҕына бу боччук диэн баар, боччукка дьэ үүттэрин кинилэр гэнин бу туохха хомпуорга сылыталлар көмүлүөк оһох иннигэр уонна сылытан бараннар эбэтэр чаанньыгы эмиэ сылыталлар ол оннука тутталлар ити хомпуор иһигэр кыһыл чоҕу уганнар. Ульяна Васильевна онтон дьэ бу ойуута дьарҕаата туой иһиттэр кэннэрэ туох суолталааҕый? Ойуута дьарҕаата буоллаҕына бу биһиги холобура ити мас, тимир, таҥас ойуулара, туос ойуулара барыта тус-туһунан ис хоһоонноохтор кэпсииллэр. Онтон буоллаҕына бу иһиттэрбит, туой иһиттэр олох былыргы буоллаҕа дии кинилэр атын иһиттэр баар буолуохтарын инниттэн баар буолбуттар. Бу ымыйахтаах культура Холобура иһиттэрин ойууларын мин эһиэхэ билиһиннэрим көрдөрүм. Көрүҥ эрэ бу ымыйахтаах культура. Бу ымыйахтаах культура 7 миллиметр халыҥнаах оннук чараас иһиттэри ол саҕана оҥороллор. Ойуулара бичиктэрэ олох хайдах ол онтон сорох ойуулар бичиктэр хаалбыттар билиҥҥи кэмҥэ уонна ол саҕана көтөр, кыыл эбэтэр тыҥырахтарын туунан онон ойуулааннар маһынан тырыта суруйан ойуулууллар уонна ымыйахтаах культура диэниттэн так бу кулун атахтааска гиэнэ буһуйдьаллар бу кулун атахтаахтар ойуулара уже ураты буол ураты буолла бу холобура биһиги бу буоллаҕына Өлүөхүмэттэн булуллубут хаһыыттан булуллубут иһит бу ойуута бичигэ буоллаҕына олох дьикти наһаа элбэҕи биһи умнуга хаалларбыппыт диэбит курдук билбэккэ бу манна барыта буойуттара дуу аҕа уустарын бэлиэлэрэ дуу барыта тураллар жемчужина диэн ойуу бу туох эмиэ сылдьар так аны бу иһиттэргэ буоллаҕына холобура былыр былыргаттан. Дэлби ас буһарыллан туттуллубут курдук оҥорорбутугар биһи имитациялаан оҥорон таһаарабыт. Ульяна Васильевна, онтон дьэ бу эҥхай дойду туойуттан оҥороҕунуй? Мин буоллаҕына үксүн Намсырскайы туттабын. Амма гениттэн эмиэ тутта сылдьыбытым. Чурапчы, Ньучча үрэҕин генин, Таатта Ворошилов генин итинник туттабын уонна Чурапчы Чакырын туойун туттабын. Биирдэ эмит соҕуруу дойду туойун эмиэ туттан ылааччыбын. Мин буоллаҕына бу билигин бу выставкаҕа наар традиционнай эрэ иһиттэри аҕаллым. Бу манан эрэ дьарыктанар буолбатахпын. Холобура бу түктүйэни эппэккэ хааллым. Түктүйэ диэн бу шаманнар, ойууттар дьэ ити ритуальнай туохха туттар туохтара. Бу манна холобура ыарыһахтар ыарыыларын симэн баран буорга көмөн кэбиһэллэр. Уонна бу төрүт иһиттэри оҥороруҥ таһынан Ульяна Васильевна өссө бу аныгы иһиттэри эмиэ туойтан оҥорорун биһиги билигин көрдөрүөхпүт. Онуоха дьэ туохтар баалларый? Дьэ бу мин традиционнай үлэлэртэн ураты үрдээх элбэх араас иһиттэри бу оҥороммун оҥоробун. Бу технологията барыта тус-туһунаннар арааһынай иһиттэр Киһи көрүөхтэн бэт үчүгэй иһиттэрэ бу биһикки тэпсэ сылдьар буолбутуттан оҥорон таһаарарбытыттан үөрэбит. Бу мин буоллаҕына республикаҕа ити иис-уус ас диэн фестиваль тугун балаһыанньатыттан саҕалаан бүүс-бүтүннүү бэйэм ыытабын. Онно бу республика туойдьуттарын элбэххэ үөрэттим уонна Чөркөөх уонна Ытык Күөл музейдарын территориятыгар маһынан оттуллан туойу буһарар оһохтору оҥордум. Ити республикаҕа итири оһохтор бааллар. Ол оһоҕу хайдах оттон бу туойу буһарары Өр буһарый оһоххо? 10 чааһы быһа буһар. Ааһа, ону буоллаҕына биһи ханнык даҕаны маннык аппаратурабыт суох, ол иһин барытын харахпытынан көрөн, илиибитинэн бигээн, температуратын 1000 кыраадыска таһааран буһарабыт. Былыр буоллаҕына көмүлүөк оһох иннигэр кыһынын буһараллар эбит сөп. Куурдаллар эбит, сайынын буоллаҕына дьаамаҕа хайааннар буһараллар эбит. Дьэ итинник ону үрдэ элбэх үлэни көрсөллөр эбит. Сөп, аха. Ульяна Васильевна, дьэ бүгүн элбэх бу маны хайар элбэх ыччаттары, оҕолору, дьоннору бу туойга үөрэтэбин. Сөп, аха. Ульяна Васильевна, дьэ ити курдук ыччаты бу туой курдук үтүө үгэскэ үөрэтэ тур, туойу оҥорорго үөрэтэ тур. Уонна бүгүн биһиги биэриибитигэр кыттыбыккар махтанабыт. Бүгүн дьэ бу быыстапкаҕа кэлэн биһиги көрөөччүлэрбит эн үлэлэргин сэргиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Уонна билигин хаамай өйдүөххэ наада эдэрдэргэ элбэх туойдьут тахсан эрэр. Кинилэр бу традиционнай тугу традиционнай тугу ойуутун, бичигин, быһиттэр быһыыларын, саха генин олох тута сылдьыахтаахтар, онтон тахсыахтаахтар. Сөп махтал. Саха хас биирдии ойуута дьэ бу арчылыыр, араҥаччылыыр күүстээх. Тылыыр күүстээх, ол иһин киэргэли, иһити-хомуоһу туттар малы сахалыы оһуорунан симиибит. Салгыы Саха Республикатын норуотун маастара Афанасий Петрович Лопатин мас үлэлэрин уонна дьэ бу Таатта улууһун уус дьонун бу маннык кэрэ иһиттэрин көрдөрүөхпүт. Үтүө күнүнэн, Афанасий. Дьоро күнүнэн. Манна хас маастар бу мастан үлэлэрэ турдулар? Манна осы уонтан тахха маастар үлэ турдулар. Манна буллаҕына ис хоһооно кэнники үс сылга бүтүн республикатааҕы чороон мас күрэҕин кыайыылаахтарын үлэлэрэ, ол курдук олоро республика маастардарын кэнниттэн толоччу талыллан турдулар. Ол курдук олоро Мичил Бурсов бу илиинэн үлэтэ. Бу, бу чороон бүгүн Мантар Бориска Борис Федоровичка бэлэх быһыытынан бэйэ ааппытыттан барыаҕа диэн. Афанасий Петрович, онтон дьэ бу Таатта улууһун маастардара Мандар-Уустан туох сатабылга үөрэннигит? Оттон биһиги дьолбутугар, саха дьонун дьолугар бу Мандар Улус төрөөн үөскээн биһигини бу төрүт үгэспитигэр төннөрдө диэн этиэххэ наада. Тойхана соҕотох киһи үлэтигэр бу үрдэ улахан үлэ, далааһыннаах. Биһи бу бэйэбит Таатта булан тураммыт барыһы оҕо эрдэхпититтэн истэр этибит. Ол курдук сэбиэскэй кэмҥэ холобура фестиваллар буолаллар онно кини быыстапканан кэлэн кыттарын көрөн сөҕөр-махтайар этибит. Онтон кэнники Сардаана фабрикаҕа үлэлии сылдьаммын хаҥа эталоннай үлэлэр наадалар сахалыы диэбиттэригэр онно барыһы өйдүү түһэн аҕыс сыллаахха ол Борис Федоровичка тиийэн онно үөрэнэн бу оһуорга мандарга уонна канон диэҥҥэ үөрэнэн кэлбиппит. Онтон дьэ бу мандар ууһу утумнааччылар билигин даҕаны элбэхтэр дии. Ол биир эдэр уол дьэ чороону киэргэтэ кыһа олорорун көрөбүт. Ити ким? Ити биһиги үөрэнээччибит. Холобура Тааттаҕа Игидэй диэҥҥэ төрүт культураны бархайдырны сайыннарар аартык оҕо киинэ диэн баар этэ. Онно ол төрдүс кылаастан ыла быһа ити уол дьарыктанар Лопатин Василий диэн кини билигин булан креативнай индустрия тугар колледжыгар онно маастардыыр оҕолору уһуйар такайар ити оҕо олох оскуола эрдэҕиттэн дьарыктанар диэн. Афанасий Петрович онтон дьэ бу чорооҥҥо да буоллун, сахалыы да иһиккэ буоллун, эһиги ханнык оһуору ордук сөбүлээн түһэрэҕитий? Оттон биһигини ыллар бу мандар кинигэр ыллахпына бу тураллар хойор биһилэрбит аҕалар ини. Аҕалар маны. Холобура бу мана көрөбүтти. Ону биһиги аңандас бу масыр уустары булбатахпыт. Бу мандар көмөтүнэн кини ойутуттан мандарыттан бу көмүс көмөдети кинигэ таһарбыта. Тоҕон сыллаах ол кинигэтиттэн көрөммүт алтанынан иһэрдэн бу оҥоруу дии. Хахалыы дэлбиир. Холура маннык бэйэбит эмиэ оҥоробут. Ону таһынан буллаҕына бу холура биир киһи туттар иһитигэр буллана маннык кыра туттар быбытыбы иһит буолар. Холобура маннык үс атахтаах чорон бу оҕо чороона. Афанасий Петрович онтон бу урут дьэ краска уһуоҕуна бу бэс мас эбис мастаан бу ынах сүөһү хаанынан краскалыыллар этэ дии. Онтон билигин эһиги бу чороонноргутун иһиттэргитин тугунан краскалыыгытый? Дьайровна ити вопрос ити хамма ыырыла вопрос холобура бу аныгы үлэди. Көрөбүт былыргы маарыны бу кини көҕөрөмтү илиин көстөрдү. Бу сүөһү хаанынан сотуллубут. Ол иһин болуна кини бэйэтэ арыыламмат, бэйэтэ арыылаах лахаанын. Ону хонно тута краската булана хатыргута. Онон хатыргытынан ыламмыт сотобут уонна сүөһү хаанынан сотулунна быннык кини көҕөрүмтүйэн көстөр. Онтон аҥардас хатыргытынан краскалатахпытына кини маннык буолар дьүһүнэ бодото. Оччотугар урукку бу биһиэ бит туттубут ньымаларын эмиэ эһиги тутуһар эбиккитчи? Аха. Олох былыргы тугу технологияны тутуһан үлэлиибит, ол курдук холобура үлэлиир улаттар олороллор. Василий Протопопов диэн. Ону биһиги бэйэбит тэрилтэлээхпит. Ол тэрилтэбит буланы туох диэн ону тэриммиппит. Бибир сыллаахха учреждение чорончу бибири сүе. Өнньөгөнөмүт онно базаланаммыт үлэлиибит. Онтон дьэ бу хас саастаах хатыҥ маннык үйэлээх кэрэ оҥоһук буолан тахсарый? Ити дьэ саамай биһиги бу мас устарыгар ыарыла боппуруос. Холобура бу маннык улахан чороон оҥорорго биллэн турар үрдээх сүүһүнэн саастаах хатынтан тахсар. Ону холобура маннык бу 64 сантиметр үрдүктээх. Бу маннык чороон оҥорорго дьэ көдьөөн киһи булуон наада. Онно биһи саха сиригэр билэргэ курдук хатыҥ наһаа аҕыйах уонна биһи саха дьоно хатыны мээнэ кэрдэрбитин эмиэ кэрэни оҥоробутун эмиэ хайтара айырхыыбыт. Ол иһин бэйэбит көрөн-истэн олохпут чахчы туһаныам эрэ диэтэххэ ылабыт диэн. Онно көйдөөн-көйдөөн буолабыт. Өрүстээх эргэ баар буолар. Кэтитиҥ буолуон наада буоллаҕа дии. Онтон дьэ бу мас оҥоһук күн сирин көрөрүгэр, ну маннык улахан чороон күн сирин көрөрүгэр, оҥоһуллан тахсарыгар төһө кэм кэрдии барарый? Оннук. Бу биир маннык иһит оҥорорго икки ый барар. Кини холобура биир аҥардас ый кууруон наада буолар. Ону маннык улахан иһити куурдаргар туспа технология бар. Холобура кини оҕо курдук суулаан, салгын охсуохтаах. Ол иһин була кинини дьоннук сотору-сотору ол суутун аны сиигин обордоҕун аайы уларытан иһиэхтээххин. Оттон куурбутун кэннэ ойуулуубун. Ойууламмытын кэнниттэн дьэ ол хатырык уутунан, дьоттон арыгынан, ынах арыытынан аны били хотобут. Оччоҕуна кини минньигэс буолар амтана. Уонна бу Борис Федорович кининэн булан охолору бу курбутун көрөбүт дии, сахалыы курубу. Бу эмиэ Борис Федорович көмүс күнүмэ кинигэтиттэн түһэрэн оҥорбуппут үтүгүннэрэ. Ол быһахтара кин бүтүннүүтүн холобура бу. Маннык. Наһаа кыраһыыбай. Үчүгэйдик. Сеп, аха. Афанасий бүгүн биһиги биэриибитигэр кыттыбыккар махтанабыт. Онтон эһиги үлэлэргитин дьэ бүгүн саха талааннааҕа, саханы саха кэрэ оҥоһуктарын сэргиир дьон кэлэн көрүөхтэрэ диэн эрэнэбит. Өссө даҕаны бу биһиги өбүгэлэрбит туттубут дьарыктарын көлүөнэттэн көлүөнэҕэ биэрэн иһиҥ. Дьэ, салгыы биһиги дьэ саха таҥаһын быыстапкатын көрдөрөөрү кынабыт. Аһаа, онуоха дьэ бу саха таҥаһа биһигини араҥаччылыырын, харыстыырын таһынан сылаастан харыстыыр буолар. Аһаа. Билигин Саха Республикатын норуотун уус-уран оҥоһуктарын маастара Изабелла Иннокентьевна Аһаа, үтүө күнүнэн. Аһаа, Изабелла Иннокентьевна, аһаа, дьэ Аһаа, баһаалыста. Тэрилтэлэрин өбүгэ ииһэ Өбүгэ общественнай хамсааһын салайааччытынабын. Таатта Саарыта түмсүү салайааччытынабын. Элбэх проектар автордарынабын. Уонна бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кэлбит тугу мин бэйэм этии киллэрэммин, сахалыы таҥастаах кэлээһини мин бэйэм кэлэммин хайаатым бу. Изабелла Никентьевна Оны отон тыл көтөхпүтүм. Уонна ол онно бу тигиллэн кэлбит таҥастар уонна эрдэ олоҥхо оонньуутугар бастакы буктах соннор тохтар тата жабакалара диэххэ чытка тыылаах хонноргин булла дии. Хитити таҥаһы мин племянницам тикпитэ. Ол иннинэ мин ийэм тикпитэ. Туохтары Пожалуйста, турун кыргыттар, ханна баттагыт? Изабелла Иннокентьевна, онтон дьэ бу хас биирдии иистэнньэҥ тикпит таҥаһа бэйэтин көрүүтүнэн ханна да хатыламмаккынар дии. Онуоха дьэ эн бу хаһыс үйэтээҥи саха таҥаһын сөргүттүҥ? Итини оттон постоянно биэрэр боппуруоскут. Аны мана мин ону тоҕуттан киһи билигин аһаҕа буктах соннор таҥастар хаһан кэтиллибиттэрэ саха таҥаһын өбүгэ таҥаһын өйдүүр киһиэхэ барыта өйдөнөр. Билигин улус аайы барыта тигэр буоллулар. Только биһиги таҥаспыт саппыт наһаа сыыһырда харыйа курдук киэргэнэн симэнэн киирэн бардыбыт. Өттүк симэхтэрэ биһиэхэ моонньубутугар иилинэллэр. Сүктэр кыыс таҥаһын аҕа уоннаах эттэ уоннаах эмээхиттэр кэтэр буоллубут. Ол сатаммат диэн мин эһиэхэ бу туохха бүтүн республикаҕа бэйэм туохпун куоласпын иһитиннэрээрибин. Бу Байаҕантай уонна Боотурускай уус сахаларын, баай дьахталларын таҥастарын чуолаан ороһуттар, сипсэптэр, эрэһиэнньикэптэр, Давыдовтар, биһиэхэ Балапааттар элбэх буоллахтара дии. Олор үтүмэннээх элбэх тигиллибит таҥастара оромото да буоллар хаалан хаалбытын биһиги бу сирдэтэммин элбэх сүүрбэттэн тахса сыл үлэлээбит үлэм түмүгүн саҥа тахсан эрэр коллективын Боотурускай уонна Байаҕантай улуустарын сахаларын таҥастара диэн улахан коллекциям бастакы соннорун эһиэхэ көрдөрөбүн. Уу, эчикэрэтин, аһаа. Манна бэдэр хаганньахпа ханна барда? Ону бу бэргэһэлэрэ кырсат киистэн уонна Бу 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 туохтар дьабакалар буоллаҕына олох ураты туохтаахтар тигилээхтэр холобура мин дьабакам эһиги бу олох умнуллубут краснокнижник Билигин айылҕаҕа суох буолбут почти кэриэтэ сүппүт чаамык тириитэ бу сылдьар кыыһы көрөргүт курдук сөп уонна буоллаҕына бэдэр туга иһэ буоллаҕына тииҥ сөп истээх онтон бу сон буоллаҕына сөп Онтон дьэ бу эн аттытыгар турар далбар хотун Турамалла тыһыдьаҕа баттакын үһүрүһэ Бу саха дьахтарын саамай дьэ туох киэн туттар эргичиҥнээмэ да Хаалыста көнөтүк тур. Биһи быһа холбуунууга үлэлии турабыт. Онон күндү маастардар, дьэ бэйэҕит үлэлэргитин манна Көрдөр видео олох тохтаабыт тэпит таҥастарбытын саамай киэн туттар таҥаһым бу бэдэр саҕынньах буолар. Саха дьахтарын саамай. Баай дьахтар дьэ туга киэн туттар мааны хоно. Уонна бу сон дьиктитэ диэн бу кыз бэйэтэ тиктэрэригэр 1871 сыллаахха Тандаҕа Боотур Байаҕантай уустара барыта төрдөнчө куру үрүҥ көмүс куру оҥорбуттарыттан мин бэйэм илиибинэн туппут алта куру билэбин. Олортон биирдэстэрин эһиги бүгүн бу көрөҕүт. 1871 сыллаах. Оҥоһуллубут кур бу кур буоллаҕына туга инициала хурулла сылдьар, бу кини өбүгэлэрин бэйэтин кура. Өссө биир кур киниэхэ бу ийэтигэр эмиэ бар. Ону бу өбүгэлэриттэн тиксибит олох бэйэлээх бэйэтин туга. Саха дьахтара кыһыҥҥы айаҥҥа биллэн турар хайаан даҕаны кымньыылаах буолуохтаах. Бу кымньыта уонна былана ыыһаммыт сарыы ытыстаах бу үтүлүктэрбит биһиэннэрэ уратылаахтар. Билигин бу үтүлүккэ хаамай улахан туоҕу урарым бу сылдьар. Бу хааманы элбэх киһи билбэт. Историческай туохтарга, музейнай экспонаттарга балар бааллар. Ол гынан баран хаһан даҕаны маннык ким даҕаны ханнык да учуонай вниманиетын уура илик. Бу айан үтүлүгэ тымныыга кэтиллэр. Биһиги урут көлүнэр көлөбүт оттон сыарҕалаах ат аты миинэн айанныр буоллахпыт түһэ. Бу көстөрүн курдук бу хараҥа оҕуруо буоллаҕына көрдөрөр киһини айан артыктарыгар, тоҕойдоругар түрдөн моһол күүтэр диэн. Хараҥа биллибэт. Онтон сэрэхтээх буол диэн. Уонна бу баран иһэр суолун, бу баран эрэр суола, бу икки уҥа-хаҥас барда, эн туора туораабаккаан айанын суолуттан туораабакка көнөтүк айанна диэн бу киниэхэ сэрэтии биэрэр туох. Ис хоһооно дириҥ эбитчи. Дириҥ аһаа итинник. А так буоллаҕына бу бу соннор буоллаҕына били этэллэр дьэ кыһыл саһыл истээх соннор игиннэр диэн этэ ааттыыллар. Ол дьэ кыһыл саһыл истээх сону бу эһиги көрөҕүт. Сөп. Аны буоллаҕына бу оччолорго буоллаҕына киис ыраахтаары хаһанатыгар киирэр кыыл буоларын туох күндү түүлээх буоларын быһыытынан ордук кинилэр наһаа маннык туһунан кииһинэн наһаа улаханнык үлүһүйэн тиктибэтэхтэр. Ону биһиги бу аныгы үйэҕэ билин материал наһаа көстөр буолла. Биһи бастаан саҕалыырбытыгар хаҕалыырбытыгар олох туох да суох буолар этэ. Уонна хайаан даҕаны бу кэтэҕэр сарын сабыытыгын көрүн бу маннык барыбыт киэнэ туох тииҥ бу хайаан даҕаны туохтаах буолар уонна дьахтар бу сүнньүн эҥин харыстыыр буоллаа дьи тымныттан тымныттан хайаан да харыстыыр уонна буллаҕына үс көрүҥ түүттэн тигиллэр кини дьиктитэ диэн хөп Ол иһин ити мин көрдөдүм көстөр. Ити чаамыга сылдьар уонна бу күлүмүр ити туоҕа тииҥэ уонна бэдэрин тыһа. Бэдэр тыһа хаамай туох били көстүүтэ былыргы туохтар дьабакалар биир сүтүнү бэдэр тыһыттан туохтара сарын сабыыта тигиллэр. Кэтэҕэ буоллаҕына чаамыктан тигиллэр, илин өттүгэр буоллаҕына тииҥ да буолуон сөп, тииҥ кутургуттан аттаран тигиллэр, Илэбэтэр буолан буобура буолуон сөп. Уонна буоллаҕына дьэ билигин аамай көстөрүнэн дьэ баай дьахтар биллэн турарыттан киис саамай күндүбүт биһиэнэ. Очолорго была ыраахтары хааһынатыгар барар буоллаҕа диэһэр. Буоллаҕына он тохсус үйэ бүтүүтүгэр диэри, сүүрбэһис үйэ саҥатыгар диэри улаханнык тигиллибит туох. Мин маннахтан аһарыахпын баҕарабын бэйэлээх бэйэбит Бу тастан балтым, биһи троюроднайдарбыт. Дьиктиэтэ диэн Тааттаҕа иистэнэр дьахталлар бу Изольда мин племянницам барыта биир аймах. Онтон баай ырыһыттар кыргыттарын таҥастарын тиксиспит биир киһинэн кинилэри кытары биир төрүттээх биһиги хос эбэбит Татыына эмээхсин. Олус үчүгэй. Махтал. Бүгүн биһиги биэриибитигэр кыттыбыккытыгар махтанабыт. Дьэ бу эһиги Боотурскай улууһун таҥаһын Байаҕантай улууһун таҥаһын көрдөрбүккүтүн биһиги көрөөччүлэрбит сэргээбит буолуохтаахтар. Бу дьабакатын да көрдөххө үрдүк уонна үс араас түүттэн тигиллэр эбитчи. Манын бу туох диэн ааттыыллар дии былыргы эмээхиттэр этэллэр этэ үс сирэй диэн ааттыыллар. Киһи дьабаката буоллаҕына көрү Үс сирэй диэн бу иһириим бу уһуна бар дии. Бу үс сирэй. Аны бу дьабакаларын балар дьиктитэ диэн баллааны кини хаманнык эмиэ кэтиллэллэр. Хөп. Хубу хаманнык. Хубурдук тохтан кэтиллэр. Хубурдук. Сыҥааҕын иһигэр киллэрэн кээһиллэр да? Ол иһин баллааны бойоҕунан турар историческай хаацкаларга маннык кэтэн тураллара бар батта. Онтон өссө бар аҕыйах хаттыскаҕа бу маннык. баайыллан баран кэтэн турара бар. Халлаан ылыйдаҕына ыҥаахпытын ылан кээһэбит. Буот, аха, бу тымныыга тохтор. Типтик. Дьэ, махтанабыт эһиэхэ. Өссө даҕаны үйэлээҕи тигэ, айа тута сылдьыҥ. Бу коллекция өссө бүтэлик билигин даҕаны тигиллэр өссө элбэх бар. Оннотон быйыл Тааттаҕа бэйэбит былааммыт быһыытынан апрель ыйга дуу муус устарга эбэтэр кулун тутар бүтүүтүн диэки биһиги туох улахан презентация оҥоруохпутун баҕарабыт. Сөп, аһаа, махтанабыт. Аһаа, күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги Мандар Уус аҕыһуон сааһын туолар айар быыстапкатыттан таҕыстыбыт. Манна Таатта улууһун кылаан маастардарын үлэлэрэ.